Gwenllian. Di-lef yw tywod lafan, a rhagor myd yw'r gro man. Di-iaith, fel marwolaeth dau yw tyniad pell y tonau ar y cliw. Tawel yw'r clai, a mynwent yw dŵr Menai. Dyma lannau afon Menai. Da ni'n sefyll yn fan hyn ar ochr ogleddol yr afon, ochr Llanfaes yn Sir Fôn. Tu draw i'r gefn yma yn fan hyn ar un adeg yr oedd priordy Llanfaes. Dros y Fenai, da ni'n gweld mynyddoedd Arfon, ac yn bwysig iawn Abergwyn-Grecyn, yn union ar draws y Fenai yn fan hyn, a gardd celyn safle llys tywysogion Gwynedd, ac yn berthnasol iawn i'n stori ni, Llywelyn ap Gruffydd, tywysog olaf Cymru gyfan. Wynedd hen, ddi-wen, ddi-wg, ddi-weryd tan hedd i orwg. Mae Wynedd Hebyg mae'r union draeth yma y cyrhaeddodd cychod o Abergwyn-Grecyn ar ddau achlysur trist yn hanes Cymru. Marw Siwan, gwraig Llywelyn Fawr, a marw Elinor, gwraig Llywelyn ap Gruffydd. Mi gyrhaeddodd y cychod yma yn cludo'r cyrff a fydda wedyn yn cael ei cludo i fynwent priordy Llanfaes. Yno yr oedd claddfa tywysogesa Gwynedd. A'i henfor cul hefri gwyn na chraig i ddal i chregyn. Ac i'r traeth yma y does i yn 1993, a hynny am ddau reswm. A'r reswm cyntaf oedd bod hen fynwent priordy Llanfaes ar fin cael ei throi yn waith siwreg i garthion Biwmares. Dychmygwch y peth, mynwent hanesyddol yn cael ei chwalu mwyn cael ei droi yn waith carthion. Mi fydd yna brotestio, ond ddim digon i atal dŵr Cymru rhag wneud y gwaith yna. Mi gyfansoddodd Gerald Lloyd Owen gywydd am hyn, ac mae yn ei gyfrol ola, ac mae o yn cyfuno ar hyn oedd yn digwydd 93 gyda hen hanes tywysogion Gwynedd. Mae'r un gormes oedd yn weld yn y tir. A'i hen sarhad sy ar waith, Dialedd Edward Eilwaith. Ar ail reswm pan boes yma oedd bod stori Gwenllian y ferch fach a gafodd ei geni yn Abergwyn-Grecyn wedi ail godi ffen yn ystod 1993. Cofiwch dryweryn welwch chi ar walia ac ar sticeri ceir y dyddiau yma. Ond os a rhywun wedi gwneud sticeri ceir cofiwch Gwenllian, fysa wedi gwneud ffortiwn yn 1993. Mi ddath y stori yn ôl am y ferch fach yma gath ei geni yn Mehefin 1282. Mi fuodd Elinor i mham farw ar enedigaeth Gwenllian. Mi laddwyd Llywelyn wedyn yng Nghilmeri yn Rhagfyr 1282. Ond doedd Dialedd Edward ar Gymru ddim yn gorffan hefo lladd tywysog Cymru. Roedd rhaid dial ar y plant. A'r blant Dafydd, brawd Llywelyn, a hefyd ar Gwenllian. Hi wyddyn sy'n amddifad o'r wel hon. Y plant ydy'r dyfodol, y plant ydy gobaith cenedl. A rhag i Gymru gael y gobaith yna, mi aed a meibion y merched Dafydd, brawd Llywelyn, draw i Loegr i'w cadw mewn carchardai ac mewn priordai. Mi aed a Gwenllian, unig ferch Llywelyn hefyd i briordy Sempringham yn Twydd Lincoln ymhen eitha tir Lloegr. Mae 6 awr o daith o fama heddiw yma i Sempringham. Wnaethon nhw ddim priodi, chawson nhw ddim plant, a dyna sut y daeth teulu tywysogion Cymru i ben am byth. Mi gawson nhw'u cadw'n gaeth, mi fuon nhw farw, gawson nhw'u claddu mewn tir estron, ac yn raddol mi ddiflannodd y cof amdanyn nhw am byth. Ond yn 1993, dyma Merched y Wawr yn adrodd stori Gwenllian unwaith eto. Dyma Angharad Thomas yn sgwennu ysgrif yn yr Herald yn adrodd yr hanes. Dyma Cymru yn teimlo i'r byw. Mi fydd yna gronfa
Mi godwyd arian, mi grewyd maen coffa, mi aed ar maen i Sempringham, ac yna mi aeth Merched Wawr a 6 llon bys i Sempringham i gofio am Gwenllian. Ar ôl 800 mlynedd, roedd Gwenllian yn ôl yn Eryri. Yn 1993 hefyd, roedd yna ymgyrchu am ddeddf iaith, statws swyddogol i'r Gymraeg yng Nghymru. Ers dyddiau'r tywysogion, roedd y Gymraeg a hawliau siaradwyr Cymraeg wedi cael eu sathru yma yng Nghymru. Ac erbyn yr 20fed ganrif, roedd rhaid i ni ymladd am bob hawl. Hawl i siarad y Gymraeg mewn llys barn, hawl i gael ffurflenni Cymraeg, i gael arwyddion ffyrdd Cymraeg, i gael radio athletig Cymraeg, i gael addysg Gymraeg. Ac erbyn 1993, roedd yna deimlad, mae'n rhaid i ni gael un ddeddf gyfansawdd i roi hawl derfynol swyddogol i'r Gymraeg. Fi o'na ymgyrchu caled, fi o'na dor cyfraith, ac mi gariwyd y dydd. Ar ôl 800 mlynedd, roedd y Gymraeg oedd wedi bod yn alltyd o brif sefydliadau yn gwlad ni wedi dychwelyd yn ôl i'w thir. Gwenllian a'r Gymraeg, mae hanes y ddwy wedi cael ei plethu yn gwlwm. Yr un gormes oedd yn hanes y ddwy ohonyn nhw. Wrth i mi ddarllen y cywydd Gwenllian o flaen cynulleidfa yn 1993, mi fysa nhw wedi teimlo, fysa nhw wedi gweld y cysylltiad yna rhwng y ferch fach amddifad a'r iaith a gafodd ei throi o'i thir. I'w henw, Coedllanw'r llais o fawl wedi'r holl falais. Mae'r gair Lladin historia yn rhoi 3 gair uni'n Gymraeg. Hanes, y pwnc yna yn yr ysgol a'r coleg. Hefyd stori, stori sydd yn adrodd yr hanes. Ac yn ogystal â hynny, y gair ystyr. Mae ystyr yn dod o glywed y stori sydd ynglyn â'n hanes ni. A dyna naeth stori Gwenllian i mi. Nath o gyflwyno rhywbeth i mi am yn hunaniaeth a am beth ydy ystyr cof. Wel rwan ta, dydy ystyr ddim yn gyflawn heb bod cynulleidfa yn dod â'i phrofiad ei hun at y gwrandawiad. Wrth ddarllen y cywydd, wrth glywed y cywydd, mi ddylai'r cynulleidfa ddod â'i phrofiad ei hun a rhoi i ystyr nhw eu hunain hefyd i'r gwrandawiad yna. Tan bod nhw'n gwneud hynny, dydy'r cywydd ddim yn gyflawn. A thrwy hyn, daw hi o'i thrau i mewn dros dywod Menai. Gwenllian. Di-lef yw tywod lafan, a rhagor myd yw'r gro man. Di-iaith, fel marwolaeth dau yw tyniad pell y tonau ar y cliw. Tawel yw'r clai, a mynwent yw dŵr Menai. Wynedd hen, ddi-wen, ddi-wg, ddi-weryd tan hedd i orwg. A'i henfor cul heb fri gwyn na chraig i ddal i chregyn. Heb wybod wylo baban, heb sgwrs a heb sy o gan. Hi wyddyn sy'n amddifad o'r wel hon, heb hawl ar wlad, di-gryd yw ei geiriau hi, di-eilwyd yw ei holi, di-yfory yw hi'r gowlaid frau, a'n llafar i hynllefau. Distawrwydd, di-dosturi sy yma'n siôl ar ei hôl hi. Nid oes rhag ei hoes o gyr un gesail iddi'n gysur yn yr hwyr. Ni chliw neu rhaid i chenedl un o chenaid. Ond pan wylaf, daw lafan i grio'r môr drwy'r gro man. I'w henw, Coedllanw'r llais o fawl wedi'r holl falais, a thrwy hyn, daw hi o'i thrau i mewn dros dywod Menai.